Ҫӗнӗ Шупашкарта вара космонавтика кунне халалласа велочупу иртрӗ. Велоспорта юратакансем Шуршӑла ҫити ҫул тытрӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем тӗнче уҫлӑхне парӑнтаракансене хисеп турӗҫ. Велочупӑва хутшӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Вӗсем паян Андриян Николаев тӑван ялне ҫитме тӗллев лартнӑ. 20 ҫухрӑм тӑсӑлакан маршрут вӗсене пӗрре те хӑратмасть. Надежда Андреева чупӑва пӗрремӗш хут хутшӑнать. Темиҫе ҫул каялла велосипед ҫинче сахал ҫынсем ҫӳретчӗҫ. Халӗ вара икӗ-виҫӗ ҫул хушшинче ҫак ҫынсем нумайланса карӗҫ. Ак Атӑл ҫине тухатӑн та ҫулла ачасем, ашшӗ-амӑшӗсем велосипедпа ҫӳреҫҫӗ. Ҫакӑ вӑл питӗ паха, мӗншӗн тесен апла пулсан ҫынсем спорт еннелле, лайӑх пурнӑҫ еннелле туртӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӑл вӑй парать, малалла пурӑнма вӑй парать. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек мероприятисем те вӗсем питӗ кирлӗ, мӗншӗн тесен вӑл республика шайӗнче ҫак велосипедпа ярӑнакан ҫынсене хавхалантарса пырать. Велочупӑва хутшӑнакансем ҫӑлтӑрсем патне йывӑр та тумхахлӑ ҫул хывнӑ паттӑрсем пирки тӑтӑшах аса илмеллине, тӗрлӗ мероприятисем ирттермеллине каларӗҫ. Ӑста велочупӑҫӑсем каланӑ тӑрӑх, Шуршӑла кашни ҫулах вӗсем 108 минутра ҫитеҫҫӗ. Юрий Гагарин ҫак вӑхӑт хушшинче ҫӑлтӑрсем патне вӗҫсе хӑпарнӑ та.